Адэкӏэ къеджэ. Сообщается, что Умар, رضي الله عنه, сказал: «Я слышал, как посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: если бы уповали вы на Аллаха должным образом, то Он обязательно посыпал бы вам пропитание, так же, как то Он обязательно посылал бы вам пропитание, так же, как Он посылает его птицам, которые улетают утром с пустыми животами, а возвращаются в конце дня с полными». Этот хадис приводит ат-Тирмизи, который сказал: хороший хадис. Зи гугъу тщӏара къыхэща а бзум и ӏуэхурам пэжу, нэгъэсауэ, хьэкъкӏэ Аллахьым фыщыгугъыу щытамэ, мис а бзухэм я ерыскъыр къазэритым хуэдэу фэри Аллахьым къывитынт. Дауэдэу къазэритыр? Пэджэжьым я ныбэр иуауэ, нэщӏу докӏхэри пщыхьэщхьэм я ныбэ изу къокӏуэлӏэж жери. Мы хьэдисыр дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Яни ущысмэ, удэсмэ, Алыхьым сыщогугъ жыпӏэмэ, уи лъакъуэр щӏэгъэжауэ щысу, къыпхуэкӏуэнущ жиӏэу, пэж дыдэу ущыгугъыу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам къыпхуэкӏуэну уи ерыскъыр къыпхуахьынущ жиӏэу. Нтӏэ дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Нтӏэ бзу, бзум ло, бзум щогугъ Алыхь Тэхьэлам, ара? Ауэ щыгугъыу ис и гъуэ, абгъуэм ис. Абгъуэм исмэ, атӏэ сыт ищӏыр? Докӏ, докӏри къелъыхъуэ. Ауэ щогугъ, ауэдизкӏэ Алыхь Тэхьэлами кърет. Пэджэжьым пыухыкӏауэ зыщӏыпӏэ зэщэрэ епхауэ щыткъым. Мис мыуэдэ къисхынщ жиӏэу. Зыри ауэдэ ищӏэ. Ауэ итӏани щогугъ Алыхь Тэхьэлам зыри химыщӏыкӏыу долъэтри, къару ӏуэхум хелъхьэ, щхьэусыгъуэ елэжьри кърет Алыхь Тэхьэлам, хьэрэми нэгъуэщӏи ӏуэхум хэмылъ. Цӏыхури ара, цӏыхури Алыхь Тэхьэлам и пэжыпӏэкӏэ щыгугъыу щытатэмэ, къыщыдэкӏым и дей зыгуэр къилэжьыну, лэжьапӏэ щыкӏуэм и дей е сэ сщӏэ нэгъуэщӏыпӏэ щыкӏуэм и дей хьэкъкӏэ щыгугъыу нэгъэсауэ щыгугъыу щытамэ, хьэлэлкӏэ къилэжьауэ, берычэткӏи гъэнщӏауэ ерыскъыр иӏыгъыу и жыпым илъу къекӏуэлӏэжынут унэм. Ауэ ауэдэу щыткъым цӏыхур. Кӏуэ псори, атӏэ нэхъыбэр щыткъым. Атӏэ езыхэм я къарум, я зэфӏэкӏым, я акъылым, я хьилагъэм, я бзаджагъэм щогугъари, цӏыхухэр къагъэпцӏэну, нэгъуэщӏыну иужь йохьэхэри, Алыхь Тэхьэлам иухам нэхъыбэ къаӏэрымыхьауи къыдохьэжрэ гуэныхьи къахьауэ, берычэтри хэмылъыж ӏуэху.